Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Судимость. Хөкемгә тартылган булыу. Иметь судимость. Хөкемгә тартылган булыу. Иметь судимость. Хөкемгә тартылган булыу. 7 кандидатов на выборах в Курултай имеют судимость. Ҡоролтайға һайлауҙа ҡатнашыусы ете кандидат хөкөмгә тарттырылған булғандар. 7 кандидатов на выборах в Курултай имеют судимость. Ҡоролтайға һайлауҙа ҡатнашыусы ете кандидат хөкөмгә тарттырылған булғандар. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».